Khajang takhuk tei bukhuksong, obo saboni cha, saboni chaya, norok bo kisa sahordi, sabo chakiri manna kwlai. Puilani simi paithak jora norok pura detail saiman pore norok bo comment khlaidi. O jaga o tabuk chakiri sabono rwnai? Khoroksa nana nangnai, aswk parani bisingo khoroksa no rwna nangnai. Obono wngkha siddhanto nalai, sabono rwna kwlai borok chongwi paijak. Hwnkhe tabuk tei khoroksa bini pore para chongwi paimani pore bo tei khoroksa, hwnkhe obo sabo manna kwlai? Para chongmani da borok da manna kwlai, na bisingtwi rwnai bo da manna kwlai, obono twi chwng tini salainai, sabo manna kwlai bichar khlai norok bo obono swihordi sahordi. Khe chwng kok salainai pura. Obo khe parani borok. Mongkha para hwnkha khe Mohanpur BC bai khopjak Ujolarima parani gothona. Thik oro Anganwadi school kaisa tongo o jaga o. Hwnkhe o jaga hwnkha khe twi supply. O twi supply no kwtal khlaijakmani tabuk sabo chaloknai, oro chakiri sabo mannai, obono tini salainai. Puila norok kaham khe buchigradi, o gothona sabo manna kwlai, aboni pore norok sahordi. Khe kisa bung sairigwi do. Ani mung Sombu Debbarma. Puila hwnkha khe o twi bahai khe sokpakya, sabo list rohorwi, sabo budget tubuinai, sabo oro kaidi hinwi saka, o twi bahai khe sokpakya? Omo BJP government no tubukha, bini bisingo no, tai oroni local ni neta rok tubukha. Borok budget rohorwi ne orono kaidi hinwi sabaikha ta na? Orono kaidi hinwi sabaikha. Omo kaijakmani bwswk bosor wngkha na, buphuru kaijak khna bo sono rogo? Son to se taklai 2024, 22-23 o. 22-23 o. Ai, omo twisa sarokjakha? Sarokjakya kho. Acha, omo tabuk saroknani bagwino tabuk khoroksa chongnani nai tongo ta na? Ao. Hwnkhe omo sabni jaga, o je tabuk twi kaijagwi tongmani, obo sabni jaga? Omo to tabuk Anganwadi school ni under sorkarni jaga o kwlai. Keboni ya? Omo keboni kwlaiya tok, ani hisabo. Acha, hwnkhe malik kwrwini bagwi sorkarni jaga bagwino o para elakaro je o twi nanai rokni bisingo no norok select khailai sinai hai se bwle na? Omo chwng je twi nanai, je oro 3 nong ward tongo, je chwng para protibesi tongo, oro chwng jotono mililaino selection khlailai sinai. Acha, o twi nanai rokni bisingo koita poribar khopjakno? O twi sabo sabo mane bwswk poribar khopjakno? Ani hisabo charta para tongo, charta para o card holder tongo, tabuk bortomano 73 hoite 78 ta ani idea o. Acha, 70-80 jona poribar o twino use khainai na? Use khlainai, 70-80 jona. Hwnkhe norokno omo tam khe chonglainai, o twi sabo chaloknai, bahai khe chonglainai hinwi bahai khe norok siddhanto khailaikha? Bahai khe uansuklaikha? Omo chwng uansuk laima wngkha omo hai, chwng panchayat through twi kaisa panchayat secretary ni kok twi chwng mankha je norok wngkha selection khlailaidi, hwnkhe o selection o chwng jotono parani charta para mililaiwi kok salai akolai no chwng kaisa borokno bo chonglaikha. Acha, panchayat secretary sai rwkha nwng parani bisingo no khoroksa chongdi. Khoroksa chongdi hinwi saka. Acha, hwnkhe aboni pore? Aboni pore chwng jotono para, charta para mililaiwi naikhe kok salainai akolai kaisa borokno bo chongkha, chwng lottery hisabwi bo khlailai chonglai, keboni bwkha kha dukha nangya twi kheno chwng khlailaikha. Hwnkhe norok a kok salai phuru hwnkhe jotono parani borok ma da manjak baikha? Jotono manjak baikha, joto, chwng je sei dino, je dino selection khlaio. Miking taking sohono jotono ringwi salai akolai miking taking sohono pura bortoman jotono tongo. Abai kheno chwng khlailaikha. Acha, hwnkhe jotono manjaklai norok kok salai phuru sabo manna kwlai, sabo manna kwlaiya, abai khe hwnkhe sabo o lottery system khe sabo tubukha? Omo chwng elakani joto jonosadharon tongnai. Borok uansuklaikha. Borok uansuklaino, wngkha chwng uansuklaino. Acha, bono rwkhe bobo kha koino, bono rwkhe bobo kha koino, lottery system nung sitwng, jotoni bumungno swi norok tamo bahai khe khlaikha? Chwng swinai khe ekdom kaisa lottery bahai khe khlai, abo to chwng motamoti jotono sai mano. Acha. Abo kheno khlailaikha. Hwnkhe je puila khosajakmani bono o jaga chalok sitwng. Abo khe khlailaikha ta? Je puila khosajaknai bono wng sitwng hwnwi abo kheno khlailaikha. Acha, hwnkhe o je mannai bumung khosajaknai khe sabo abo? Abo wngkha Pijus Debbarma, buphani mung khe Sujon Debbarma, bini para Rajkumar para. Acha, hwnkhe bo hwnkhe buko biyang biyango? Tabuk bo tongo, oro tongo iko. Bo da? Nini mung tamo sakha do? Pijus Debbarma. A dino bai khe lottery khailaikha? Nini bumung bai khe kakha? Iko ani mwnai khoroksa tongo. Hwnkhe bono nairikha, Ke bo kagoj kaisa tisa. Voter khochar kata. Hwnkhe a kagojo jotoni no mung tongo swijak. Hwnkhe bo kaisa kagoj tisakha, a tisa bai nai kholoi naikha, a jaga o ani mung kokha ta. Mungkha parani wansukjak kok chaplaijak. Aswk para kwbangmani borokni bisingono borok kok chaplaikha. Aswk bono bo rwkhe bo kha koyano, bono rwkhe bono kha koyano. Aboni bagwi lottery system wng si thung. Parani bororokni bumung jotono swiwi lottery wngkha golao dalaikha. Je chakru boino puila khochajakmani bono oro chakri khlai si thung, twi sarok si thung hwnwi nai borok wansuk khochlaikha. Hwnkhe khocha phuruno bini bumung khopjakha. Hwnkhe omo saichungni siddhanto ya, wansukmung ya. Para protibasi borok kok salaino, meeting achugwino borok bini bumung mankha. Hwnkhe tabuk bo da manna kwlai. Hwnkhe jotono para se wansuk laijak hwnkha khe tabuk khe bini pore o bisingtwi sabo samung khlai tong. Tei sabo nana muchungjak tongkho. Oro bo se manna kwlai hwnkhe. Chwng je parani wngkha borok hisabwi je saimano tei khoroksa mung kajak tongo hwnwi khnakha chwng, abo bini mung hwnkhe Kishore Debbarma. Kishore Debbarma. Kishore Debbarma tabuk manna kwlai ta na, tei kaisa segwi tong. Dabidar wng tongo. Dabi khlai tong ta? Dabi khlai tongo, dabidar. Bini bumung khe lottery dajak da? Boni bumung already dajak. O lottery khaiphuru botho tong? Bo a dino kwrwi, lottery khlaimani dino bo kwrwi, obossoi wngkha bini mung chwng tobo dakha. Dakha? Tobo dakha. Bo da joma rwui bisingtwi thangwi naikhe tamo bomo hai? Boni mung joma rwmale, ani idea o aswk, bo borok chwngno local no bo janogwi khlai liya, abo joma rwi liya, chwng borok joma rwo hwnwi saimankha khe chwng obossoi chwng oro lottery rwglak kha. Bo o khobor no sai de man, obo hai khe selection khai tong para basi miliwi hwnwi. Ni abo obossoi 100% guarantee bo saimano. Saimano? Saimano. A meeting o kwrwi phano borok no khobor rwjak da? Rwjak o, miking bai bo rwjak, kok bai bo sajak. Hala phaiya phuru? Bo phailiya hadi. Koibar saka borok bono phaidi hwnwi? Tin char bar no ani hisabo sajaka. Hai phano phaiya na? Phailiya bo. Acha, hwnkha khe kaisa norok wansuk da jaga o panchayat secretary saka, norok no twi chalokna hwnkha khe norok no parani khoroksa chongdi, norok mili laiwi. Aboni bagwi borok lottery system khlaini bini bumung karikha. Hwnkhe tabuk bono mana kwlaina bole panchayat secretary khe bono barja rwkha, borok para milinai khoroksa chongkha. Hwnkhe bini bumung phaikha, hwnkhe tabuk bo bisingtwi khlai tei kaisa dabi khlai tongo, ano se ma rwnai. Hwnkhe abo bai bo kok salainai. Nwng aswk kha khe se siddhanto najagwi tongo, hwnkhe nwng khe tangwi bisingtwi samung khlai. Bo hai khe kwbangma borok rohor rwi mani khe mle na. No, bobo rwi mani khe mo. Bisingtwi thangwi ano se ma rwnai, ano se o jaga chakri rwdi. Hwnkhe bo khe tangwi parani kok naiyawi miliya kharwi ahai khe wngkha. Abo bai bo bai bo kok thangwi sailainai, oro salai pailaigwna. Om nini moti hinkhe sab mana kwlaijak? Ani moti hinkhe tabuk je parani bororok joto luku miliwi je siddhanto namani, o borokno mana kwlaio. Acha, bo hwnkha hwnkhe tangwi omo hai khe bisingtwi khe rwikhe na? Abo to bo tangwi parani lukurokni no kaisa phano janokya, bo bo o parani borokno, bo buini parani borok ya. Hwnkhe bo tangwi bisingtwi habwi bo omo hai khe rwikha, abo to bono sai mansinai, norok media twi bono swngwi di. Karon chini moti le chwng abono chajakya. Tangwi hindi chwng jehetu chaita para miliwi ta chwngno sorkar kaisa twi nwngnani bagwi bebosta khlai rwkha. Hwnkhe chwng obono tabuk panchayat secretary se jehetu sai rwkha, hwnkhe to bini niyom aphino chwng para luku kuthumwi jotono saklai oro chongwi lottery khaikha, lottery nangnai borokno rwkha, hwnkhe oro to chaya tai tamni tongba, tangwi bo bisingtwi khlaikha, abo bono sai mannai, bono swngchidi. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe bahai khe bini bono sorkar hwnkha hwnkhe bono darana hin tong, na bono darana hin tong, bo mai khe norok bini bumung kaman sai mankha? Abo jehetu je thangnai rok tabuk lottery je chongjagwi mannai borok, bo bini lottery se chongkha bo ayang kuchugo thangkha, thangma pore se bo bono sai manphu. Bini kagoj potro ri hokha na? Rwikha po office o chwng khnamani kok ta. Ehe, oboni se tabuk lottery nangnani se? Lottery nangnani rwikha po, rwjak. Hwnkhe rwikha hwnkhe to tabuk bini nungna kwlaio, hwnkhe tabuk thangmale tei khoroksa borokni hinwi khnao. Hwnkhe ba chwng para poisi bo jehetu joto lukurok se oro kuthum laiwi au i hinwi rwlaima jinis, hwnkhe borok jehetu parani kokno maniya, hwnkhe chwng chajakliya ta abono. Acha, hwnkhe rwphuru sab tong bini kagoj o lottery nangnani? Rwphuru to je chini o elaka o je tabuk, sabo tong? Je chini sorkar tabuk je choli tongma sorkarni joto je Tipra Mothani hoite tabuk jotono engage, jotono tinjon tripakhik sorkar. Hwnkhe tabuk to borok je himwi tongnairok borokno thangwi rikha ta. Acha, orte tong, orte tong, a bekti rwinai kagoj bini wngwi lottery nangnani sab tong? Iko tong orono. Acha. Hwnkhe Bini kagoj rwi phuru nwng thang. Logi thangya. Bini wngkhe kagoj rwna thang phuru sab sab thang. Chini group oro chwng kaisa committee khlai laikha, committee sat jona kaisa committee khlaikha, a committee jotono thang laikha chwng. Koi jona rokno? Chwng sat jona. Chwng thangmani prai 10-12 jona chwng thango. Thang phuru bo ebong je block chairman chwng rwi phuru block chairman bo amno soi khaikha. Kunu da, kunu wng glak ble elaka o, ihi kunu wngya. Nini bo soi khaikha, bono mansinai ni sakha chwngno. Norok rwimani bwswk balok khana? To January? Abo thik muitu kwrwi February. O bosoni February 15 tarik na? A dino chwng rwi lai bono. Cha, a rwi phuru non tamni sare ho? Bono wngnai. Bono wngnai je norok lottery khaimani, je norok elaka basi je siddhanto khaimani, o borok no mannai. Khoroksa bising twi chwng samung khlai tong khe bagwi sai mankha. Abo chwng thangmani pore tangwi kok ya, bini bumung tangwi kok ya, hwnkhe chwngbo block ni borok bai motamuti masa musi sinijak tongle borok chwng sahoka, tei masa ni bumung kogwi tongo. Nongni amo wngya. Ajaro chwng, tamsa kamo block chairman aro bare bar chwng thaya thaya bini aro pas sat bar thanglaikha. Puila, puila norok rwphuru wngkha hwnkhe aphuru ati khoroksa joma rwjak da? Abo chwng saimaya. Nono kun saya? Chwng kun saya chwngno. Kunu saya. Haikhe bo, boni joma rwjak. Norok joma rwmani? Boni joma rwjak hwnkhe chini tangni resolution o soi khaiba bo. Soi sir khaikha chini bwswk khaio bo, block chairman. Hwnkhe norok soi wngkha norok kagoj joma rwmani pore bo? Koi din pore wngkha khobor sok bai khe tei khoroksa ni bumung koi tong? Dhorna 10-15 din. Aboni moddhe chwng khanai thangkha. Aboni bagwino chwng bono thanai dora dori dora dori bini nogo thangkha, bini office o thangkha. Tini ya, tini wnglak, koi din pore phaidi. Ei election movement, counting movement, omtwi omtwi samangno chwngno ongkhorwi tongkha. Acha. Hwnkhe norok khe block jora thangna da? O bepar tei norokno panchayat secretary se. Para basino barja rwi rw wngkha hwnkhe, panchayat chwngno barja rwi rw hwnkhe, norok siddhanto khailai choice khlai rohor di hwnkhe, para basi mili choice khai rohormano borok tangwi accept khaiya. Abo to bong bepar wng thangkha. Obono twi saimana da. Hindi, chwng thangnai, chwng ready tongo 100 bar, omoni bagwi nai, elaka basi hisabwi chwng ready tongo thangnani bagwi. Norok sim thangwi se swnglaikha, omo bahai khe wngkha, chwng se select khai rok hwnkhe, o bisingtwi bahai khe phaikhe, sabo joma rw phai hinwi se swng. Abo to chwng se bo, chwng mane bo bai haino kok salai phuru bo sao. Ei na, ba, ya, kisu no rwkha chabla, abo kaisa bung phaijak, bo omtwi bo sakha chwngno. Na, chwng to omo elaka basi hisabwi rwma ba tang kisu no bung rwnai ba, chwng omtwi bo salaikha bo bai. Ye tongare, tongare, norok muichol khai phaidi, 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 amtwi himangno, chwngno tini aswk tini jora hengwi khai tongkha bo. Acha, bini hwnkha, bini mungwi hwnkhe sabo rw phai hinwi nwng se swngkha sa? Swngkha, bini mungwi swngkha mane no, boni mungwi je khnamani hwnkha hwnkhe, chini to mokol bai nukya, khnamani khe Sukumar hinwi kaisa tongo, Sukumar Debbarma, se oroni parani no, bo rwio hinwi khnao chwng. A bai khe sai mankha? Ha? A bai khe sai mankha, omo to bai khe sai mankha hwnkhe abo to proof ri maya. Chwng khnakha, omo hai khe ta. Buini thani khna. Buini thani khnakha ta. Acha, Sukumar hwnkhe tamo khlai tong? Sukumar hwnkhe mondol ni GS. General Secretary. General Secretary. Mo wngkha bo party ni? BJP ni mondol ni GS. Acha. Hwnkhe o mannai hwnkha hwnkhe a wngkha. O moi abo khe bini Kishore ni hwnkhe bini pi ni bwsla. Bung tam bini? Mannai. Kishore Debbarma. Joma rwnai bo Kishore, mannai bo Joma rwnai hwnkhe Sukumar. Mannai hwnkhe Kishore. Acha, acha, bung sole sole bwla. Hwnkhe borok jati gusti wng tonglai khe ta? Plus abtwi simi ya, ang jesa sanai ma kamo se, BC chairman bo Sukumar bini bagina. Acha. Suja suja kok ar se. Abtwi chwng babi man khaptwi ni tonglai khe ta. Hwnkhe bono hwnkhe parani borok rok, elakani borok rok chongwi rohormani a borok ya. A borok ya. A borok ya. Hwnkhe oro joto borok joto tongo swngnai di. Borok da, bo da, na bo da. Abo da ang saichung kok ya. Acha. Hwnkhe lottery dalai phuru norok samni samni bung dakha. Chwng oro dhorona 78 family da, mane 70 ni above. Chwng oro protek nokni borok daya, kom se kom 60 joni borok bung dakha. Kishore ni bo dakha, Sukumar ni dakha, ani khe bad. Ang khas khai, ang khe ani borok se bo wngkha, ang khe ba. Je mannai borok, je upojukto borok, boni bung dakha. Acha, upojukto borok o je norok 70-80 poribar tong khe damani koita dakha bumung? Prai 50 theke 60 ta ba moton dakha na chwng. Tei bad baki rok khe tangwi dajak liya? Chwng hai borok ta dajak ya, iko borok hai borok dajak ya. Bong nogo kunu chakri khainai, kebo chakri khainai tongo, bong nogo dajak ya, kebo retirement tongo, bong nogo bong khe dajak ya. Aptwi wngwi nai chwng 50, 55, prai 60 jono borok dakha. Oro upojukto wngnani bagwi hwnkha khe tam tam bwswk bomo hai? Oro to upojukto hwnkhe select khailai kheno, iko, tam tam nang. Tam tam nang. Boyes rok, ba kagoj porijak. 18 bosor. Hwnkhe 9 pass hwnkhe nangkha. 8 pass hwnkhe nangkha. Atwi, atwi, atwi hwnkhe nangkha. Norok ki select khailai khe ta, bumung danani bagwi ta. Eram khe oro graduation borok bo tongo, aro lottery daphuru. Chakri maya bwle. Je, yo, 8 pass ni simi graduation borok bo tongo, omo oro dajak phuru ta. Acha. Hwnkhe o 87 poribar tongmani bisingo chakri gwnang rokno khe bad khlai rwkha. Bad khlai rwkha. Bong nogo retirement rokno bad rwkha. Borok nogo sikito bo tongdi. Borokno bad khlai rwkha. Chakri gwnang bo tongsi thung. Abo ang se ani siddhanto ya. Elaka parani siddhanto. O jaga no aswk siddhanto khlai. Hwnkhe 18 bosor ni theke ayang 45 bosor jora. Abo se jora twi nanai. Nanai. A 45 emni 50 se jora khana. Somboto 50 boyes so tongo. Amtwi borok no rwkha. Sikito borok. 50 saka hwnkha khe bo tei oro bung dajak liya. Dajak liya. Chakri bo talang. Chwng hai borok tei dajak liya. Acha. Yama hai ta. Omo khe khaite khaite no o 58, 60 omtwi khe bumung thangkha. Thangkha. Hwnkhe motamoti joto nogon kwlai bai khe chakri rok simi bad wngkha. Hwnkhe boyes belai over wngkha hwnkhe bo dajak liya ta. Dajak liya. Obo hai khlai no a lottery khe dajak kha ta. Se aboni bising se khojajak kha nong khoroksa. Bumung tam, bumung tam Pijus Debbarma, Pijus Debbarma ni khojama se tabuk a Pijus Debbarma manan bwkhak se thangya. Thangya. Atwi nwng tongkha. Hwnkhe jodi no obo bojagap thangwi bathagwi nai. Bo jaga thangwi bathangnai. Bini bumung kok khe tam khlainai. Samni bumung kok khe. Kwtang khom kisur. Chwng tabo fight no khai tongo. O fight bwswk tei success no. Ato Bhagwan sai mansinai. Chwng je fight khai tongo, tabuk jora, tini jora fight khai tongo. Khwna tamung abo khwnani kok ta abo ang tei sari maliya. Tabuk jora fight no khai tongo. Omon tini oro bojga bojga thangkha, bo baki tam sabai salaikha. Chwng sudu omo to aswk high level thangya, chwng sudu VC chairman no thangkha. Block o thangkha, DWS thangkha, aswk no thango. Tabuk jora bwswk tam nukjagwi tong? Tabuk jaga je saiman moti hwnkhe Kishore ni aptwi kheno phai tong ta bumung. Meeting o Kishore bo phaiya, hwnkha hwnkhe tei kaisa manai tam kamo? Pijus. Tei Sukumar bo phaiya na meeting, meeting norok bongni mungwi lottery khaijak. Para meeting khaiphuru borok wai, borok ni khoroksa phano phaiya na? Bongno, bong khoroknwi simi phaiya. Bong bumung kintu dajak. Bong bumung dajak oro bumung. Rohorjak. Rohorjak erom ki omon bagwi nai tin char bar se meeting achuk lai khe o jaga. Parani protibesi rok. Borok bai le norok kok de ma sakha, norok khe tangwi hai khlai kha. Para bai miliya samung tangwi khai kha. O kok khe main agenda abono. Chwng bongno thangwi sai kha. Sana abo norok mankha nardi, ang mankha nawan. Ati, ati, ati sao. Ati, ati sata. Nwng khe para basi se hai khe wansuk tongla khe nwng khe bai khe alada bai wansugwi nwng sim nana naikha. Aborok se swngwi naikha. Swnglai khe kotok thanglai khe to onek kok salaio, dol thanglaio, kok salaio. Kintu aboni sai tei bisi se kok sajak kana. Abo tei muitu narwk maya atwi atwi ta. Hwnkhe tabuk thangnai le tamo hwn norok chwng pal khe bini aro thangwi bini bo jawab kisa nainai le. Hindi, Hindi, Hindi. Thik, thik ase. Mung kang khe lottery bo bumung kanai. Aswk borok kwbangmani bisingo lottery bini bumung kao. Bono o jaga o manna kwlaio. Para bo borok, parani borok bo bono hamjago. Bini se bumung kakhang khe ba bono rwnani bagwi no tabuk kwbangma andolon choli tong. Obo khe Pijus ni bini babu. Bumung tamo? Ani mung hwnkhe Sujon Debbarma. Nini bwsa khorok bwswk? Ani bwsa khoroknwi tongo. Mono okra, Mono okra. Pijus, hwnkhe tei khoroksa hwnkhe bwrwi. Hwnkhe nwng hwnkha khe tamo khlai tong tabuk? Ang pori tongkho. Bo class o pori tong? College o. College o? Yakar yakho? Boyes bwswk wngkha nini? Ani 22. 22. Hwnkhe tabuk hwnkha khe do bini do kisa side se ton tongkha, hwnkhe abo se kokno abo hai rok chwng khwnao, hwnkhe nwng le tamo wansuk? Buchiliya. Bono riya karwi nai tei kaisa no se rwna hwnwi abo hai khe khwnai tong hwnkha khe nwng le tamo wansuk abono twi? Bomo hai wngjak? Mono twi tamo sanai elaka jehetu oro puilani simino bachai phaijak, elakani ja siddhanto, tei omoni bagwi bo elaka tabuksa jorao bo fight no khai tongkho, elaka tamo khai man, manya abo elakani thani o no yapharjak. Abo borok no sai mannai. Hwnkhe norok no le kuno joma ta rwdi hai sikiri sokoro abo hai rok pho phai nong nukhung rogo? Na, abo hai rok to tabuksa jorao kusu phaiya kho. Phaiya kho na? Tabuksa jorao kusu phaiya kho. Norok hwnkhe norokni bekti wngwi nana a borok bai a je joma rwnai rok bai aborok bai ma malai khe sa? Bekti rok bai to malaya, elaka protibesi je chwng saimanmani pore o elakani para protibesi lukurok samani bisingtwi bono ang phadi chwng achugwi mimangsa pothe thanglaiyan hwnwi elaka dagimani bisingtwi ang bono, boni nogo thangkha, bono koikha, phadi chwng achugwi salaino chwng elaka kaisa tongnani nango, chwng obo hai khai bahai chanai. Phaidi hwnwi saimani bo kutsu saya plus bo phaiya hwnwino samani kok kalaio tabuk. Hwnkhe chwng ayang kok sainai le kisa borokni bo, bomo hai siddhanto tamo uansukwi tong, jeto meeting ringphuru meeting o phaiya hinwi khwnama ba para borok rok to borokno dusrwi tongo, tangwi hai khe samung khlai. Hwnkhe chwng bongni bo tamo uansukma tong abono kisa khwnai nai le. O twi chaloknani bagwi sabono rwkhe nwng chajak, sabo manna kwlai? Je lottery manai bono rwdi. Bumung tamo bini? Pitus. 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 Bono manna kwlai o? Bono rwkhe chajago? Chao. Norok le sabno chajak? Ang je a lottery rwmani a mannai bono manthung. Bumung kisa sar sidi. Pijus. Pijus no chajago. Norok le sabno chajak, oro twi saroknai sabno rwkhe chajak? Lottery manai bono to. Bono chajago? Bitus. Bitus da bini bumung? Ani sukno. Acha. Yang swnglai. Norok le sabno chajak? Pijus no chajago. Pijus no chajago. Bong parani borok sabno sabno chajak nai gena, abono masa phano chajak nai ja tong. Sabno chajak norok le? Chwng ba je elaka basi je siddhanto khlai laimani obono chajak ta, o Pijus Debbarma no. Bono oro twi chalok thung hai te norok le sabno chajak? Ang bo Bitus no chajago. Parani borok kwbangma tongo, khoroksa phano aboni bumung kotor kok nai gena, sabno chajak norok le? Ang bono chajago. Sabno? Pijus no. Acha, norok le? Norok le? Sabno chajak? Pijus Debbarma nango. Nwng le? Bono chao je lottery mamani abono. Pijus no? Norok le? Pijus Debbarma no chajago. Acha. Hwnkhe norok le sabno chajak? Bono mana nango. Bo se bumung rwjak Pitu Debbarma. Bono, Pitu Debbarma no. Chwng bono hamjago. Nwng le? Sabno chajak? Pijus no chao. Bono mana nango na? Acha. Norok le sabo chajak sakha do? Thade, ola, bono da chajak, bono da chajak, bumung simpan sari di ta. Pijus no chajago. Sabno? Pijus no. Pijus no chajago. Norok le? Nwng tobo khwnamani nwng obo kisa le khwna khwna. Sabno chajak? Ang bo o je lottery nangwi nai bumung kanai bono chajak ta. Mankha khe. Ang to buini parani berna phaima se oro. Hwnkhe bini bumung Pijus, ang usang phaio. Hwnkhe bini bumung mane lottery thwngwi nai, bini chakri mane, oro o bini bumung kakha, water supply chakri khainai manani bagwi, hwnkhe aboni bagwi bono chajago ta ang bo. Eto parani siddhanto bahai da. Ye khajang takti buksong oro para borok kwbangma aswk tongmani, 70-80 poribar tongmani. Khoroksa phano a tei khoroksano chajaknai kwrwi. Nwng le saboni chajak, oro saboni twi chakri? Chajago, bo se lottery mano hwnkha hwnkhe Pijus Debbarma no. Bono chajago na? Tei khoroksano hwnkha hwnkhe? Bono chajak, bo bising twi rwo hwnwi bo borok hamya wngwi bo bising twi rwo kuino. Kok salainai. Norok le sabno chajak do sakari? Sabno chajak? Sabno chajak? Nwng le sabno buini, hari. Nwng sabno chajak? Ang je lottery rwmani abono chajago. Sabno chajak? Pijus Debbarma no. Pijus Debbarma no? Nwng le sabno chajak? Ani chajakma hwnkhe to je chwng parani joto para, charta para miliwi se lottery se khai rwo hwnkhe. Tabuk lottery o je bumung nongkhormani Pijus Debbarma bono mana khlainai. Norok para siddhanto khlaimani a borok Pijus Debbarma no rwya hwnkhe norok tamo khlainai? Chwng rwya hwnkhe ba tamo khaina sa chwng ba rwya hwnkhe chwng twi sarok rwya oro chwng twi nok tala rwi chwng oro bwskango mwrwklai tonglai ta. Kebo chalokna rwya ta. Twi se manang glak bwlai sa hwnkhe? Manang ya khe manang ya thang ta je lottery khai rwma se chini para joto luku thumwi chonglai rwmani o borok se maya hwnkhe ba. Hwnkhe bising twi rwma da chacha nwng bising twi rwna swkang nwng jotono nwng bo para luku no sawi rwdi ta. Hwnkhe to tini oro ma hai khe kuthum lai chwng para kaisa chwng bukung bara bai bara hai khe kok bang laina nang khamung ba. Parani siddhanto no yakarwi oni lama twi himani bagwi bono khe support khaini giri. Bono khe chwng tabuk chajak ya ta. Thik ase. Khe bini nogo thang kisa kok salen hintha. Do hindi ta jotono. Ha? Hwnkhe aboni dartwi o bini nogo phailaikha BJP ni GS, o mondol ni GS, o Sukumar Debbarma ni nogo phailaimani borok salaina hinwi kaham hamya abo sao mana kwlai. Jeto borok leader tongmo ba. Hinkhe yang bo tongo baksa borok kwbangma tongo. Hinkhe yang bo tongbaio. Bong parani borok. Kam hamya salainani phaimani bini nogo borok kwrwi kha. Hinkhe onek ba wngkha naisingkha, haiphano tabuk phaiya hinkhe chwng ma thangsinai. Mo, oni jaga rok wngkha rwda rwjak naidi, bong yang khe omo khe rwo, kwbangma jaga no omo khe rwjak ya naidi. Je jaga rwjak ya hwnkha khe tangwi rwjak ya, Har Ghar Jal hinwi omo khe plate tangwi thepjak ya hinwi swngdi. Omo khe borokni rang bai da rwba, sorkar ni rang bai borok bo swnamwi rw bwle, oni jaga khe tangwi rwjak ya, kwbangma jaga rwjak ya nugo. Omo swnamwi ready wngjak, complete wngjak o jaga o, bongni twi bo swnamwi ready wngjak, sudu saroknai simi. Tabuk o saroknai thik kwrwini bagwi sarokjak ya, complete wngkhana twi manya wngwi tongkha ta. Hinkhe nini parani borok rok do kwbangma nini nogo phaijak, hinkhe o chakri ni dartwi, hinkhe nini bumung kisa rwgwi do. Ani bumung sana nangya, ang kok sanai. Nini bumung sim sadi ma, nini bumung sagrani ma sagrani. Ani bumung Protima Debbarma. Protima? Debbarma. Nwng sa, angko nini login bumung khe? Kishore. Kishore? Tamo Kishore? Kishore Debbarma. Hingkha khe oro do o nong para mili, para miliwi ne o twi ni chakiri, twi supply chakiri no borok jotono pal khe mililai kok chaplainai khoroksano rwkho, rwo hwnkha khe, norok khe a khobor no saimanya da? Amo to borok lottery rwna phuru chwng to saimanya, sini to already party chwngno rwphaidi joma hwnkhe chwng swkangno rwjak, chwng borok aro allow khalai tongphano chwng thaya tei sini kagoj se already joma rwjak hwnkhe chwng tangwi aro thangno ba? Chwng bongno mana khalaijakno baksa, onyo borok party ni borok rokno borok maniya khalai hwnkhe chwng omo kunu saimanya bwle. Chwng to party se chwngno rwphaidi hwnkhe chwng joma rikha, chwng joma rijak khe chwng tangwi aro bui lottery khaima jaga thangna ba? Lottery hinkhe norok puilen khanajak na? Lottery chwng khwnai, aro je dino mai se launch rwkha, chwng aphuru khwnakha, aswk to chwngno sapaini bo kwrwi. Hinkhe norok rwmani hinkha hinkhe bo mas rogo rwkha na mujita tong kagoj potro sabo, sabo sanpai sabo rwpha, sabo khe tangkhe. Amo ang bo riya, ang saibo maya, mani nokni borok rwo, ang mas mus kunu gonti kwrwi amo. Nini login borok kagoj joma rwo? Tei sabo rwnaisa, nokni borokno sanu khe nokni borokno rwi ta party o ba. O nongno sanai hinkha hinkhe sabo obo? Sanai party ni borokno. Bumung saidi manno sabo sapai? Bung mayang. Tam party? Age sannai. Tabo je party tongmani BJP party no. Acha, hwnkhe nini nok rogo phaide san pai nai khe, phone khlai san horo. Party ba, party ba boro nogo phai sanaisa je dino party borok party khalaio, ah jaga o no ko program khalaio, ah jaga no borok salaio. Tei tamo sa. Acha, hwnkhe ani borok do panchayat secretary se sai rwkha, nong ro masa list khai rw di hwnkha khe, abo khe tang khe bisingo sokbai khe nong ro simi tangwi phone khlai sakha. Amo chwng saimali ang aswk kok rokno le nongno ang aswk tamo hwnwi saichani ang sano bo rwngliya. Hwnkhe a je saimamani nong saka, ano o je twi supply ni ano ko kagoj joma rwphaidi hinwi party ni borok khobor rwkha, a nong borok twnwi rikha, ang amo kuno tai saimaya ang nogo tongo, ang phone khainani bumung saidi manna, phone khainani bumung, a nongno khobor nai ta. Party bo sabo jani ba ano phone khalaikha, ang tamni sanai hwno, party bo kwbangma tongo. Bumung maya. Number bo kwrwi nini aro? Kwrwi number. Agi norok sinijak ya na bo bai? Sinijak da sinijak ya? Amo ang aswk saimaliya. Amo party rwo hwnkhe nong nang aswk tamo hwnwi bumung sanai ang amo tei sana rwngliya. Ang nono wngkho, nongni chakiri, nongni chakiri rwphaidi, kagoj joma rwphaidi hinwi nai phone khainani number rok khe tei da tong? Amo ba bini bekti ni ro tongna ta ang bo ta hwnwi sanai sa. Ano ba tamo tongnai se bini ro tongnai ta. Acha. Omoni somondi nwng tei kunu saimaya na? Ang kunu saimaya. Bo sao, ano party tei o jagani kagoj joma rwphaidi hinwi saka, bo rwina hinwi hinkha, rwidi hinkha, ar pore borok lottery khalai laikha, ang amo chwng kunu saimaya. Hwnkhe borok lottery para basi milina, kwbangma borok lottery khainai o Pijus no rwna naimani khe norok khe bahai wngjak na chajak gitang cha chajak? Chama bo tam chayakno sa, ani le already se kagoj rok no sogwi jak hwnkhe ang tabuk tam hwnwi sanai sala. Ani to swkang sogwi jak, ang phano joma rwjak ya hwnkhe le nathong je nanai phano lottery jotono kalaimani hinwi hwnkha mo. Ani le swkang kagoj joma sogwi khe ang khe ang tabuk tam hwnwi sanai sa. Acha. Am to party sano khobor rwi talo hwnkhe ang bo party no rikha. Olo borok lottery khaima ta ang to saimaya mo. Ano borok ang rwya sini swkang sakha chwngbo oro lottery rwkhamu. Aro para kaisa tang kok bangna nangba amo kuno oi koya. Amor pore se borok lottery hinwi sao. Acha, acha. Hwnkhe bo ang lottery thangkhamu. Nini kagoj rwjakni bagwi nwng lottery khoroknwi phano thangliya ta? Ani kagoj joma rwjak, ang khana bono thangliya, borok allows khalai laio. Do, hambai ako. Hambai.